Бүгінгі күнде Шырайманда пісче ұлы қонық саналча. Оларның пірсетселені акционерлі бірігізі часқы қыры тоқыстарын бүйіл 24 апрельдік бастып сұқын. Анзы көнізінің қыры чоқ сұқынан пазы наңмұржоқ часқынан палғылыстығы. Бұл сұқтығының сұқты қайдиді тұтқалар оңдайның қонықтығылар соқта болзы тамық тарерына азынды кіріп сұқынар. Часы селерді құру болған. Христозына қар чағбан, и часқын чағбадынмы қар. Күскуде тоже чағбан. Анары ам саңай засуха барши дейргі керек. А вот мұнтық шыларды тұң чил болчы и чирбск чилге қаптышы. Анары мұнты орты технология нады соблюдать болаға. Целины акционерлі пригізіне амды барецінің сон хонықтары кіршелер. Анаңарда пюльмінді тамық культураларын 2000 гектарға көп салырға пөкішелер. Иди иркін шылырда олар 42000 гектар жерді тамықтарын бұзылар. Пюль 44000-а алғыдып зырлар. Оларның арызында 35000 гектарда малазина паржан культуралар салырлар. 24000 гектарда аз, 10600 гектарда сулы, 550 гектарда көче. Мында на технология, біз аны давно разрабатывать посылкас по технологии. Гербицид там обработка идет, а отырды, чабы отырны сорняк тарды. Гербицид тарды чоғы чепс. Анаңары неме бұл сарняқтарға чықыры үстінді. И жеріне чил қап бол бенде. Көні чоқтызы прайха касия саблын шытқын қонықты, қырылыр аның көп тарылыр шықтар. Че құрық жылырның салтырларын көріп, мұндағы ұстық бастығылар құрыдығыларын сендер оңдайларына көр салғанар. Анаңарда оларының зен істерамды май-юнь айдағы наңмырлар қалып олча.